Lapu-an ansi mari ri lapu hedi. As mane, everyone, good morning. Lapen neli pini vlogs abang lapu henlo. Neli patumi isi vlogs ka-upload do that brush kachingthi ahut, jongsi mane gums pen brush kachingthi ahut avi vangji pulote kopi apot ma pu laso aputhak neli patumi isi vlogs upload pon do. Lasi nanglitum jongsi laso video abang langle lang pulote non langdam iknon. Lapen non abangke pini abangke kosonsi brush kachingthi nang ma a-demo si neli kapaklang pon do. Lasi nanglitum pini a-video ta kecheng pen kejut an langpo pusi neli ning theponlo. Lasi neli non abang class dampo, class kedam aphan neli ready etlo. Lasi nanglitum laso a-demo abang le langpon thu iknon tangte. So, neli nanglitum aphan mo pen nangthan ikbom that brush kemari nanglitum ajurjur le kemari nangji, mane ajurjur mari nangne pu neli nangthan iklo. Lasi non abangke isi demo nangpaklangpo, neli laso pen do chit. Lasi lake nelitum angho lo mati di ho, labangke athak aso lo, labangke aber aso lo de. So, this is your mouth, ha, lake nanglitum angho lo. La soft brush hedi, neli soft brush pu laphan si kipudam ho. Laso brush do mati di ho, laso bristles abang, labangke soft o nang, labang soft o nang, mane hard o nangne, ladak ingtang prak atum abangke en rinon, ingduk sop atum abang le ennon. Then nanglitum aso lo mati di lake ho. Nanglitum aso, laso aso along hedi, ajahak atum mane neli thekdun long-olo, neli methang thekdun long-olo, lapen nanglitum ta chi-relate ta thekpo, nanglitum ta chini tahai po, theklong tahai po. Lasi lason abangke ketia ta klemdedre, mane penang anamun itum ke lapusi brush mari di ho, mane aketer do-opo, mane pakakpo pu aphan hedi, chininedetpo apotlo he. Lasi neli non nangthannon, nanglitum lason abangke klemdedre non, kaprek amun, mane ajahak amun itum lasonsi mari di ho lapu. Lapu-an ansi mari ri lapu hedi. As mane arki ta do set set titi. Neli ar thekdun long longlo. Lapen neli than pachini hedi lason klemri pu lapu. Lapusi aso mari ri ho. Lapu-an ansi hedi ekdom. Samajh mein aaya? Lapusi brush mari ri. Lasi this is a wrong method. Lake wrong method lo. Wrong method. Lason ke ketia ta klemdedre. Lasi nanglitum keklem nangji brush kemari a-technique ke. Brush lo mati di. Ladak hedi ho, ladak ko-an ma laso a-brush a-bristles kedo la-an le nanglitum Colgate a-paste logai lap nangji pu kali. La-an si logai tu thip pulote di a-amount hedi, mane a-amount abang dothupikpo. A-amount dothupiklo pulote hingno thudai, lasi asap o tame nanglitum mane brush kemari aphan hedi do-o nangne, asap o ta chok. Lasi la-an ko-an ma kedo cover lap nangji pu ke dak neli pudamde. Lasi a-toothpaste abangke en abang pakom hek ta chok. Lapen nanglitum brush kemari nangji abangke, take the paste here, then lapu, round motion lapu hedi ho. Athak aber, athak aber lapu de. Lapusi rounding motion kori ponbomnon. Aphi pusitame lapu pu mati di. Aphi ta lapu le mari ponbom de. Lapu jo. I'm showing like this. Nanglitum theklong tahai pu di. Lapu de. Or you can do like this. Athak ma pulote lapu. Lapu, lapu ho. Lapu pensi paklang rongpo, lapu. Lapu sengthanlo. Lapu le nanglitum mari pon tame. Nanglitum lapu le mari pon tame. Neli nangthanlo. Lapu. Lapusi nanglitum mari pon nangpo. Round, round, round mane circle motion si nanglitum lapu. Circle motion si lapu mari pon nangpo de. Lapu, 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 lapu kemari deri non pini pen ke. Neli nangthan pachini pon iklo, lasi follow iknon. Nanglitum aphan mesen aphansi neli nangthan pon iklo. Nanglitum lapu ajur, nanglitum hedi, lapu mane ajur, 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 ajur marilo pulote, lake nanglitum a-gums pule mathanon, lake nanglitum aso lo mati di, lake a-ok lo ho. Lake nanglitum aso lo, then lake a-gums he ho di. Nanglitum lapu jongsi hedi, like mane common sense nanglitum matha-ik tha. Ajur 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 marilo pulote lahai a-gums abangke chip off thulapo. Lahai a-gums abangke hingno thulapo, then athak aso he. Aso anta mane vangbompo, abersi vangbompo mo at last ke chiklo phinpo lake, chiklo phunpo. Lasi be careful. Faulty brushing pen ta mane gingival recession dopik. Lasi nanglitum brush kemari technique abang proper nangpo, lapen chere ponchedon, ajurjur pen mari-ikdet non, kalite lahai a-gingiva along hedi amek dolapo nanglitum. De, lasi nangthan pachini pon-iklo, pini pen ke laso method le follow non, lapu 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 ajur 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 kemari non, lapu le mari non. Pu le mari pon nang.